بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah. Bakas absent ku miya'an, malayingkan bisan ku absent, da'a turu me' kukuruhanten bi, maganu-anu siye, magganti-ganti siye, alhamdulillah. Na ga' bekkat pagajiten bi. Bang me' bitu me' mangga' me' penuhin du ka'am, mangga' me' absenin, na guna bang ustadten bi, alhamdulillah, ga' siye bakas bekkat, si panghātihanku bantu, itu dem ka'am. Ga' bekkat ngajiten bi, pinte ilem dem ka'am miya'an si tigilanku atu. Si kuwe'itu, miya'an pasumu' kite bi. Ine ga' ne me' ta'essebku bang ine iyan me' pasal me' pagdayanganten bi. Si orasku miya'an, anu, absent. Si misan pinte anu, bege na, bege jin bandu pinte dambuwa' na, si mawdu' bandu ine. Pakaradja'an pagbissarahan siye bang agama masi du asal tinime' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala kēmon. Ubus hatu pasal me' Kur'an bin sab, ga' du hatu dayangan bi, pasal inu ina atawa kerengan, kerengan. Mate maksa balik te bisa, ga' du asal. Ga' du si anu, aw, na pinte, ga' du si, kite le barang-barang, te asal ga' du kite pedengan me' anu. Sama si lu tekimat te bi, asal kite pasal Kur'an, asal subey pinte anu. Sumeguwa' miya'an, ga'i dayangante pasal Kur'an. Kuwe'itu, niya' hadja pamessebku si kite bi si aku, bola-bola ginawa baranku, ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niya' ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa'inne, Bismillahirrahmanirrahim. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Isi ayat miya'an si ayat pandak-pandak. Pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabennal te'ed pa'inne, in Allah Subhanahu wa Ta'ala mapanjari si kite bi ine manusiya'in. Pinapanjari kite bi ine manusiya'in. Ine sahāp-hāp, sakakumpleto-kumpleto ne pinapanjari amban kēmon makhlukne, seddili amban mala'ikat, ine kite manusiya'. Na ubus, ine baya' hātinen miyanuku, sedikit-dikit salasay te bi. Bang ine tanda'nen la'i te'ed hāp kite miya'an binissara we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ne sahāp-hāp ne pinapanjari we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala kite manusiya'. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Ubus ne ayat ne la'i, so ga'i ne du pa'in ute sugbatne la'i. ثم رددناه أسفل سافلين، بأسفل سافلين. Ga'i ne du bissāte sugbatne la'i, so iyan. In Allah Subhanahu wa Ta'ala pinapanjari pa'inne we' ku. Ine ka'am manusiya', kite manusiya', iye ne sahāp-hāp ne ka'am mapanjari amban kēmon makhluk. Ine manusiya'. Ubus, ine tanda'nen la'i hāp kite pinapanjari we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan suwe pikilte bi, duk payamante bi, asal andang bisa bissara Tuhanin, ine kite inakahan we' ne, sumeguwa' sinalasa we' me' ka'ulama'anin pinaluha. Tanda'nen bennal asal hāp-hāp ne kite pinapanjari we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, si niya' tu binettad we' ne pagpuwas kite pinapanjari we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sahāp-hāp kapapanjari iye ne kite manusiya' niya' ampat parkala'. Itanda'nen asal bennal si ampat parkala' inin tu'u si kite binettad we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ka'issa iye ne barante, manjari kēmon baranten, hininang we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Keduwe akkalte, tiya' tu'u, tanda'nen hāp. Ketellu, iye ne pangateyante. Tiya' tu'u si kite manusiya', tabettad we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ubus si ka'ampat, iye ne niyawate sa miya'an. Iye pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Sahāp-hāp ne iye ne sakumpleto-kumpleto ne manusiya'. Iye ne pinapanjari kite we' Allah Subhanahu wa Ta'ala amban iye ne miya'an, kēmon makhlukne. Sabab, hātinen tiya', niya' barante, niya' akkalte, niya' pangateyante, niya' iye ne niyawate sa miya'an. Pamante me' binatang ine, niya' miya'an niyawade, niya' barande, sumeguwa' ga' ne akkalde. Mengka sa iyan. Ga' ne akkalde sa miya'an. Ubus, na kite kumpleto. Ubus, si tiyap-tiyap dambuwa' amban ampat parkala' inin, kuwe' du manusiya'in sumeguwa' pinakellum we' te. Pinakellum. Ka'issa baran subey pakellumte baranten. Si keduwe, akkal subey pakellumte akkalten. Si ketellu, iye ne pangateyan, al-qalb, subey pakellumte pangateyanten. Si ka'ampat, ar-ruh, iye ne nyawate, subey pakellumte miya'an. Nus inin, miya'an salasayte baru kuwe'itu si diki'-diki', bisan pa'inte me' bakas tabissara sa miya'an, na ga'i ne le problemane, miya'an pinagbalik-balik, miya'an, ine ilmu'in, ga'i meke problema atawa ga'i meke miya'an mudarat, miya'an, si ga' pa'inte bakas tabissara we' ku, we' kaguruhante bi sa miya'an, na bilang pe eseb sa miya'an si baranku, latun eseb si kite bi sa miya'an. Ubus, niya' pa'inne baran atawa jasad. Sumeguwa' pakellumte bang ine pakellumte iye. Si keduwe, niya' akkal. Subey pakellumte bang kuwe' ga'i makin ellum akkalin si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si ketellu, niya' al-qalb, pangateyan, subey pakellumte pangateyanten bang ine. Atawa bang ine pakellumte pangateyanten tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si ka'ampat, ar-ruh, iye ne nyawate, bang ine pakellumte nyawaten si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inin. Eddo'te amban dembuwa'-dembuwa'. Inin tanda'nen, pinapanjari kite we' Allah Subhanahu wa Ta'ala sahāp-hāp ne pinapanjari, sabab ampat parkala' inin tiya' tu'u si kite pinata'u inin. Ka'issa barante, ubus pinapihan akkal, pinapihan pangateyan, pinapihan ine nyawa sa miya'an. Kompleto. Hangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahāp-hāp ne pa'inne pamapanjari, iye ne we' ku ka'am, ine manusiya', makhluk, ine pa'inne ka'am manusiya' sa ampat parkala' miya'an. Ampat parkala' inin tiya' tu'u si kite bi. Ubus, payamante bi ko' ampat parkala' inin subey ellum insya Allah Subhanahu wa Ta'ala kēmon. Subey ellum inin. Sumeguwa' in ellum tapakellumte bi tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pegge' hangkan kite pinapanjari we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahāp-hāp ne pinapanjari, ubus, matlub atawa miya'an, piniha we' ne si kite, tinuntut we' ne si kite, subey isab pakellumte bi. Iye ne ampat parkala' sahāp-hāp pinapanjari we' Tuhan matu'u si kite inin. Iye ne barante, bang kuwe' ga'i makin ellum, iye ne miya'an akkalte, bang kuwe' makin ellum, iye ne pangateyante, bang kuwe' ga'i makin ellum, iye ne miya'an nyawate, bang kuwe' ga'i makin ellum tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagna' amban barante. Pa'inne, pa'in me' ka'ulama'anin, al-jasad awil badan, ghidha'uhu, iye ne baranin, duk iye ne jasadte inin, niya' kinakanne tartantu. Subey niya' kinakanne atawa subey pakante bi. Ine kinakanne? Na, semmat makanakin, iyan, kata'uhante bi ma'ruf, ine, ga' niya' kinakan seddili baranin, bang ga'i tapakante bi duk kinakante bi ellew sangem iyan, duk pa'inumante bi ellew sangem iyan, bentel bissara bu ne bang barante bi matey. Me' ga'i rasan, bang ga'i makakan kinakan matey kite. Ga'i kinakan buwas, kinakan putu, kinakan, makakan kenna, ine ne sa miya'an kinakan, duk ga'i maka'inum buwa', ine inum sa miya'an, iyan suku' si baranin sa miya'an makellumte baranten. Mangkin, bang ga'i kite ellum, bang ga'i kite mangan, bentel bissara ellum. Ga'i ellum ine, iye ne baranten sa miya'an tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matey. Ga' niya'. Subey inurungan kite we' Allah Subhanahu wa Ta'ala baran, magsekene tu'u kite, manjari ne kite, subey isab pahala'te baranten, duk ga'i magkamatey atawa duk ga'i magkasiya-siya. Da'a ine makante baranten, supaya ga'i binsana', subey pakante duk kinakan sa miya'an. Subey inumante duk bohe', supaya pegge' iyan, iyan kinabaya'annen, baranin, jasadin, kinabaya'annen, kinakannen, iyan kinakan atawa inuman sa miya'an duk bohe'. Pandak du miya'an baran ne me' kite hāti. Si keduwe, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala awe', si ayat ley, iye ne miya'an al-aql. Akkal te pa'in manusiya' al-aql. Pegge' ine, pa'in al-jasad, al-aql, al-qalb, ar-ruh. Ampat inin. Iyan billahi sahāp-hāp ne kite pinapanjari we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ne amban ine, iye tanda'nen, iye ne amban parkala' miya'an tu'u binettad we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si kite bi iyan miya'an. Barante niya', ubus akkalte niya', duk iye ne pangateyante niya', duk nyawate niya' sa miya'an. Kompleto. Subey pakante kēmon supaya ellum tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagna' amban baran, jasad iye me' kinakanten. Da'a siya-siyate bi, magusaha kite bi supaya kite bi maka'akan. Pakante baranten bi supaya kite bi maginum sa miya'an. Ubus, si keduwe, iye ne akkal manusiya', al-aql. Ghidha'uhu, ine kinakannen. Ine pamakante bi akkalten bi supaya ellum. Pa'in me' ka'ulama'anin, ghidha'uhu al-ilm. Ga' niya' seddili. Akkalin, pamakante bi iyehin kinakannen, iye ne ilmu'. Ilmu' tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu'. Kapangandal tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala bissara. Ubus na sinin, miya'an, inin kinakan akkalin. Pegge' akkalin, amban Allah Subhanahu wa Ta'ala pitu si kite. Nangurung we' ne si kite sa miya'an, ine me' tanda'nen bissara Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwe' bissara dehellu miya'an ne. Akkalin, miya'an, bang ga'i hāp pamakellumte bi iyehin. Akkalte inin. Bang ga'i hāp pamakellumte bi iyehin. Akkalte bi inin adakala' tapabalew kite bi. Tapabalew kite bi, atawa ka'akkalan kite bi. Bang ga'i hāp pamakellumte bi iyehin. Si ka'issa. Si keduwe, bang ga'i hāp pamakellumte bi akkalten bi, mangga'i isab makapabalew kite bi, atawa kapagakkal kite bi sa miya'an. Walhasil ga' niya'. Ga' niya' kapungananne. Sali' du, ga' niya' kagunahanne. Bang ga'i hāp pamakante bi akkalten bi, mangga'i ka'akkalan, mangga'i kapangakkal. Walhasil, lugi'. Hātinen ine lepas. Kele inuwan ga' niya' kahāpanne, ine miya'an akkalin. Subey hāp pamakante bi iyehin, subey hāp pe miya'an musalte bi iyehin, ine miya'an kinakannen, ga' niya' seddili pamakante bi iyehin, ine pa'in al-ilm. Ilmu' tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bennal. Manusiya'in kuwe'itu. Manusiya' pamante bi manusiya'in kuwe'itu. Bang ga' niya' ilmu'ne. Bang ga' niya' panghati mula-mula si sara' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ine tahinangte bi kuwe'itu. Ga' niya', mula-mula ma'asiyat, ga' niya' panghati. Ga'i tahati maharamin, ga'i tahati mahalalin, ga'i tahati masahin, mabatalin sa miya'an. Labas perlu patake. Tungan-tungan dunya, tungan-tungan alam, ga' niya'. Ga' niya'. Dem lahat ku sa miya'an, doktor Maimunah. Dem lahat seddili sa miya'an. Duk ga' niya' panghati, ga' niya' pangalap-ngalap. Ga' inosal akkalnen duk ine panghati, pangingat si ilmu' tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamante bi si me' kuwe'itu me', da'a ne bissarate bi si me' lahat Muslim. Si me' lahat Amerika, si me' lahat, ga' kite bi tapiyu, si me' delem istorihin, me' delem aka-akahin sa miya'an, me' kuwe'itu me', enuhin me', miya'an, me' telepon me', enu iyan kēmon ne, teknis kuwe'itu, latest enu iyan, kata'uhan ne kēmon dunyahin, kahalan ne dunyahin. Pamante bi, si me' lahat me' hadje iyan. Me', sine mula-mula manusiya' miya'an pa'asek nayima' agama Islam, agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, ekka ne takalete bi amban sine me' manusiya' miya'an hāp akkalnen si hātinen me' agama Katoliko. Me' kapari-parian. Me' sayantis siye si me' sayantis, si me' bangsa Amerika, me' bangsa me' enu iyan, duma'in siye Muslim. Sumeguwa' pegge' niya' panghatide, tabassade sa miya'an si panghatide, imiyan amban panghatide ley, tahadje sa miya'an tahatide, ga' niya' pagpayamde sa miya'an, ga' niya' agama pinakahāp amban kēmon agama tu'u delem dunya dambuwa'-buwa' du agama Islam. Dambuwa'-buwa' du agama ine tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala sa miya'an. Ine hinangden, iye tinen, tinikutan agamaden, tinikutan miya'an lahatden, tinikutan ine duk sa miya'an ne kahalande, ine pa'anus pasek si agama sine, agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pegge' sa panghati, niya' panghatide. Na upama kite ga' niya', kite lagi' Yakan. Ga' niya' panghati si imiyan Islam. Ga' niya' kite maka'adji' si sara' Islam sa miya'an. Damikkiyan ga' du isab kite maka'adji' si sara' English sa miya'an, pa'inte iskulan miya'an. Ga' inin, kuwe' ne, lumengngan, ga'i kite hante bang. Lumengngan ga' niya' pangalap-ngalap. Kuwe' lindem bitu-bituhan, ine. Tungan-tungan hadja. Awe' manusiya' kite. Hāp bentukten. Hāp miya'an pagka'aten. Ga' niya' kulang si kite. Sumeguwa' mangga'in ga' usalte akkalten, ine si panghati tudju Allah, si ilmu' Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebe sa miya'an. Damikkiyan si panghati ilmu' dunya, ine pa'inte pegge' duwe du ilmu'in, ine ilmu' sara' duk ilmu' dunya pa'inte sa miya'an, bang binissara si, pa'inte si direct anu hadja, ekka bi iwan ilmu'. Sumeguwa' duwe du, ilmu'in kuwe'itu, ine ilmu' pag-ahirat duk ilmu' pagdunya. Na pa'inte bissara ilmu' sara'in, ine ilmu', ine pag-ahirat sa miya'an, pegge' ilmu' dunyahin, ine ilmu' iniskulan iyan. Ka'ellumante tu'u si dunya sa miya'an bang kuwe' ingge, lebihan miya'an pegeddo'te, miya'an ka'ellumanten amban sa pag-iskulte sa miya'an. Terus ilmu', ga'i kew umabut, bang ga'i usalnu ilmu'nun, bang ga'i usalnu akkalnun si pangingat tudju ilmu' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu'. Ubus, Inin, pamakante iyan. Bang upama akkalten bi belikte. Ga'i usalte bi, ga'i pakante bi, iye ne akkalten bi adakala maka'akkal, kapangakkalte si sawe'te, kapangendupangte si sawe'te akkalte le, adakala isab kite ka'akkalanin we' sawe'te sa miya'an. Kite ka'akkalanin. Na pegge' isab ine ga' ne akkalte sa miya'an. Sumeguwa' hangkan ine umbul dembuwa' tagna'-tagna' pegge' bisan pī barante ley, katuhante du pamakante ihin. Kinakan duk bohe', sumeguwa' importante akkalten dehellu, sumeguwa' pakante supaya ga'i matey tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miya'an iye ne akkalten, sumeguwa' pamakante ingga' ne seddili, iye ne pa'in al-ilm, iye ne panghati atawa pangadji'. Mula-mula, iye ne panghati atawa pangadji', iye ne sara' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus ilmu'in. Si panghati. Duma'in hadja kite bi, iye ne manusiya' dembuluhin, kuwe'ituhin ne, iye kewajiban mangadji'in, mangahatihin. Miya'an ngadji' sara', iye ne ngadji'an ilmu' Allah Subhanahu wa Ta'ala ke sa miya'an ne, pasal pag-ahirat, duk damikkiyan ngadji'an ilmu' sa miya'an ne, pagdunyate sa miya'an. Kemuwe, me' dehellu ley, manusiya' me' dehellu ley, mula-mula, iye ne pasal ilmu' amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu' sara' amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, asal kewajiban siye ngadji', tara'ak siye ngadji', duk ngingat sa miya'an, duma'in hadja kite kuwe'itu. Sumeguwa' mismu Allah Subhanahu wa Ta'ala ngaka si Kur'anne, pa'inne, "Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'alal mala'ika." Kemuwe panagna'an amban manusiya', iye ne, paguwa'ante manusiya' kēmon Adam alayhis salatu wassalam. Ine, paguwa'anten bi, miya'an, asal andang iye, kata'uhan andang iye, miya'an magadji' amban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duma'in baha'u. Duma'in baha'u, sumeguwa' kēmon amban Adam alayhis salatu wassalam, andang iye, miya'an niya', hātinen panghati, tapangurung we' Allah Subhanahu wa Ta'ala atawa ilmu' amban Allah Subhanahu wa Ta'ala tudju iye, supaya iye makahati sa miya'an. Supaya iye makahati. Na, miya'an na, mas labi ne, kite kuwe'itu duma'in ne me' nabi, duma'in ne si miya'an, waktu kanabi-nabihan, si kite kuwe'itu ummat dembuli ne sa miya'an, iyu bissara Allah Subhanahu wa Ta'alahin. Si kuwe'itu manusiya'in ummat ine si kuwe'itu, miya'an duma'in bissara diki'-diki' bissara Tuhanin. Duma'in bissara lampung-lampung, asal sinapahan we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinapahan iye ne kahalan manusiya' kuwe'ituhin ne, diyalem kalugi'an, magkalugi'an atawa magkabinsana'an manusiya' kuwe'ituhin. Pegge' sabab ine, na tiya' ne, pe anu ne ma'asiyatin, pe tekka ne ma'asiyatin, pe tekka ne jahilin, pe tekka ne sa miya'an. Iye ne kalewangan diyalem dunyahin, na manusiya'in bang ga' niya' pamaratsaya, bang ga' niya' ilmu' panghati amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta'eddo' atawa lepas atawa tumuhut si me' iye ne kalepasan kalakuwan ine me' kahalan kuwe'ituhin. Na hangkan ite bissara Allah Subhanahu wa Ta'ala, miya'an sa iyan bissaranen, melingkan sine sa' dembuwa' ine manusiya' magkahagad tudjuhan ine sabennalin, sumeguwa' pu'unne pe magkahagad sabennal kata'uhanne lebihan pagkahagadin, sabab pegge' niya' panghatine, niya' ilmu'ne sa miya'an tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang ga' niya' panghatine tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga'i du kata'uhanne bang kuwe' ingge pag'imannen, ga'i du kata'uhanne lebihan ine pagparatsayane sabennal pagparatsaya tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumeguwa' importante, umbul dembuwa' hinangne subey iye ngadji', hātinen ngingat ngannal tudju ine ilmu' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kewajiban si kite mangadji'. Pa'in Nabite Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pa'in Nabite Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talabul ilm, hadis tagna'-tagna' kite mangadji'. Menuntut ilmu'in, atawa in mangadji'in, si kite bi dangan-dangan manusiya', pardu. Pardu inin miya'an duwe. Ka'issa pa'inne pardu alal kifaya, duk pardu ain. So, iye me' ulama'ten korem me' bakas me' tasakali si kite bi, hāti pardu ain duk pardu kifaya. Na ubus me' ka'ulama'anin, binissara si pagtuntut ilmu', si ngadji' sa inin kuwe' ne kite bi tu. Miya'an kēmon si magaka, hukumannen pardu ain. Kuwe' du pardu nambahayang. Pardu ain sa miya'an. Duma'in pa'inne hāti pardu ainin, katilew kew si dambuwa' ka'u baran-barannu. Ta'abut kew si ellew kiyamat, ine nambahayang du kew, atawa miya'an maghadji' du kew, atawa magjakat du kew, atawa ngadji' du kew, kuwe' ne tinangti' atawa ine sa miya'an. Iye pardu ainin. Ga'i pegge' pardu kipayahin, bang upama niya' makahinangne. Niya' lu'u, pardu kipaya kuwe'itu. Pamante kuwe'itu le, niya' lu'u pa'inte. Miya'an makahinangne dembuwa' atawa duwe tellu manusiya', kēmon me' humadir iyan, me' lu'uhan si waktu miya'an kapardu'an iyan, bisan ne ga'i makahinang ga'i ne siye tatilew. Ga'i ne siye tatilew kēmon, basta niya' hadja makahinangne dembuwa', duwe, tellu amban manusiya' amban kite ley. Sumeguwa' pardu kipayahin. Sumeguwa' bang pardu ain, ga'i manjari asal dembuwa'-dembuwa' kite tinilew we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang we'ey kew ga' nambahayang, bang we'ey kew ga' maghadji, bang we'ey kew ga' magsahadat, bang we'ey kew ga' ngadji, bang we'ey kew ga' magjakat sa miya'an muwassa miya'an. Pardu ain. Barang-barangte tamen tinilew dembuwa'-buwa'. Ga'i esa aseddili. Bisan magtewtey anak, magmatetto'a, magpungtina'i, magellanda, ga'i magsakup, ga'i atawa ga'i kepegbuwa' bino'o si pardu ain ley. Asal baran-barannu tinilewin ta'abut si ellew kiyamat, we'ey kew ga' ngadji. We'ey kew ga' ngahati ilmu', bu ilmu'in, kēmon tagna' asal pinapardu we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si kite bi, ubus, we'ey kite bi ga' ngadji. Na ta'abut si ellew kiyamat, me' kapungtina'i si agama Islam, sine tatilewin, sine malepasin, bang ga' kite bi ngadji, ga' kite bi ngahati si ilmu' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ine kite bi la'i lepas delem hātin kabinsana'an ley, sabab ine pegge' ga' kite bi ngadji, na sine kasusunanin, ga' niya' nusunan kite bi, sumeguwa' sinusunan baranten bi, kite bi nusunan baranten sa miya'an, si waktute bi ellew, ga' kite bi ngadji sa miya'an. Na ine bissara Tuhanin, hangkan ne kite pinapanjari, we' ne sapa pinapanjari, si lebel amban ampat parkala' miya'an, binettad we' ne amban ine, binettad we' ne si kite. La'i ampat parkala' miya'an, ka'issa barante pinaniya', keduwe akkalte pinaniya', ketellu pangateyante pinaniya', ka'ampat nyawate pinaniya', Allah Subhanahu wa Ta'ala kompleto, ubus dina'ak pinahala' si kite, dina'ak pinakellum Allah Subhanahu wa Ta'ala si kite. Na ta'abut si ellew kiyamat, tinilew kite bi, bang we'ey ga' pakellumte bi, iye ne akkalten bi sa miya'an. Tu si ellew dunya si waktu kellumte bi. Na miya'an, iye me' pakellumten bi, iye ne akkalten bi, ga' dapat sumeguwa' ilmu' atawa suwe' panghati atawa ngadji, mula-mula iye ne sara' manara' tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, subey makellumte bi akkalten bi. Ngadji, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Pardu te. Mangadji'in, mangahatihin, mapakalehin sa miya'an si sara' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangadji', mangahatihin. Pardu si kite bi, si tiyap-tiyap muslim. Kēmon manusiya' lella pe dende, asal ga' dapat sumeguwa' kite bi ngadji' panghati sa miya'an. Supaya ekka, supaya akkalten bi, hātinen tapakellum we' te bi tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, bang ga'i kite bi ngadji', iye du miya'an akkalten bi duwe, mangga'i tapangakkal, mangga'i ka'akkalan kite bi sa miya'an. Ga' tapahala'te bi, ga' tapakellumte bi akkalten. Lepas, na mas sobra ne mas, iye ne, miya'an, iye ne, miya'an, finalnen, iye ne bang ne ta'abut si ellew kiyamat, asal talapaste bi akkalten bi, ga' tapakan we' ga' tapahala'te. Ga' tapahala'te. Lepas. Si ketellu, miya'an, pegge' orasten bi sōng time ne, pagubus ne. Iye ne pa'inne al-qalb. Subey pakellumte bi pangateyanten bi sa miya'an. Ine pakellumte bi pangateyanten bi. Ine pamakellum pangateyanten bi si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Me' ka'ulama'anin, miya'an, magsekete kite ubus maka'adji'. Ubus ne maka'adji'. Akkalten bi sa miya'an ine iyan essewne we' ilmu' amban Allah Subhanahu wa Ta'alahin. Essewne we' miya'an, awe', duma'in hātinen kapangakkal, duma'in ne ka'akkalan sumeguwa' miya'an ta'usalte bi akkalten bi, si ine, pangannal tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwan-tuwan kite bi lahat, ga'i ne kite bi lepas, ga'i ne ngakkal, ga'i ne ka'akkalan, sabab ilmu' diyalemen, ilmu' diyalem akkalten bi. Si ketellu, iye ne pa'inne al-qalb, pangateyanin lu'u si kite bi. Hininang kite bi Allah Subhanahu wa Ta'ala sahāp-hāp pinapanjari. Niya' pangateyan, subey pakellumte bi pangateyanten bi. Ubus, ghidha'uhu, ghidha'ul qalb ine. Ine kinakan pangateyanin. Kinakan pangateyanin, pa'in me' ka'ulama'anin, ga' ne seddili dambuwa' du, ine pa'in al-mahabbah. Ghidha'ul qalb al-mahabbah. Pangateyan, kinakan pangateyanin, atawa pamakante pangateyanten bi supaya ellum, iye ne kasilasa si antara'te bi manusiya'. Kasilasa. Sumeguwa', Bang manusiya' ga' niya' panghatine, ga' niya' panghatine, ga' iye makahadji', ga' iye makahati bang ine hāti kasilasahin, bang ine miya'an kagunahante bi si kasilasahin, ga' du niya' hātinen pa'idane. Sabab ine ga' tahatine, ga' tahatine miya'an iye ne, miya'an hal magkasilasa, atawa iye miya'an pu'unne ellum pangateyanten, sabab kasilasa amban dambuwa' pī si dambuwa'. Pamante bi he. Bang upama ga' niya' kasilasa, losa' tahinangten bi magpopot pinopot te bi aben amban dambuwa' pī si dambuwa'. Magjingki-siningki amban dambuwa' pī si dambuwa'. Miya'an, lilimut amban dambuwa' pī si dambuwa'. Magkoto-koto amban dambuwa' pī si dambuwa'. Ine, inu ne? Ine jatune ley, magbono', magkasilasa. Magbono', miya'an, leglag dem ka'umanin. Magbono'-binono' amban dambuwa' pī si dambuwa', amban mag-a'a seddili, sampay magmatetto'a magta'i anak si, sampay me' kuwe'itu pa, anu ne kuwe'itu, pasablag ne kuwe'itu me' kahalan inin, sabab ine pegge' sabab ga' niya' panghati. Ga' niya' panghati. Ga' talab-alab. Ine, magsekene pe niya' sa miya'an, tapikilin, ga'i niya' pina'in we' haram miya'an, ga'i kite manjari hinang miya'an, na tinuhutan ne. Pegge' asal seyitanin sa tiya' tu'u dalem barante. Dem buhatte, dem tulangte, dem isite sa miya'an, seyitanin tu'u sa miya'an kinabaya'anne. Na bang ga' ne niya' nagga' la'i si pikilanne, miya'an niya' ne bakas takaleku. Ga'i manjari hininang, ga' ne niya' bakas pakale, ga' ne niya' bakas panghati si miya'an ine palihalan ilmu' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, sa'ingge sa' pereheng magpitna-pitnahin. Sa'ingge sa' pereheng magbono'in. Sa'ingge sa' pereheng magkoto-kotohin. Sa'ingge sa' sampay tabo'o matey magleglag manusiya'in ine matey diyalem ma'asiyat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumeguwa' bang la'i pe niya' si iye, iye ne al-mahabba kata'uhanne, iye ne magkasilasahin, dambuwa' amban ilendungan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala ta'abut si ellew kiyamat. Tabissara we' Nabite Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iye ne duwe manusiya' magkasilasa karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang ga' bakas takalete bissara inin, ga' kite ngadji', sa'ingge pagkalete bi iye, bang ga' kite bakas pakale, paharap, piyu si miya'an pangadji'an atawa antak-antak ne lahat ine sa miya'an, sa'ingge panghatiten. Ine bali dem barante bi losa', hātinen delem seyitan, atawa losa' teppet, ga' ne seddili amban ine me' gide atawa me' jingkile atawa me' miya'an sesuwete. Magkajil-jil. Na sumeguwa' dambuwa' amban pamakellumte bi, pangateyante bi, subey magkasilasa. Al-qalb ghidha'uhu al-mahabbah. Iye ne pangateyanin, iye ne pamakante bi iyehin, supaya ga'i matey, supaya esso, iye ne subey kite bi al-mahabbah, magkasilasa amban dambuwa' pī si dambuwa'. Ga'i manjari. Duma'in, innamal mu'minuna ikhwa. Duma'in manusiya'in we' sawkat ne amban lahat dambuwa' we' a'a seddili. Ga'i ne kalasahante bi, ga'i ne essebte bi. Atawa sawkat ne amban bangsa seddili we' ga'i ne, ga'i. Sumeguwa' bang ēnnen mu'min, muslim, pa'in Nabite bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikhwa, magpungtina'i pa'inne kami iyan. Duma'in magpungtina'i si ine nasab ley, si tubu'an ley. Subey magpungtina'i magdambuwa' si agama, agamate bi Allah Subhanahu wa Ta'ala, agama Islam. Iye, magpungtina'i ga'i. Si tiyap-tiyap magpungtina'i, ga'i manjari hātinen magpungtina'i pī si magdambuwa', hātinen palabeyan dambuwa' tubu'an, na kata'uhante bi ga'i manjari magbono'. Ga'i manjari magbono', ga'i manjari magpapatey, ga'i manjari magjingki-siningki, ga'i manjari ine duk ine, sumeguwa' magkalasa. Bang a'a ine magpungtina'ihin. Dambuwa' ine, miya'an, palabeyan ley, dambuwa' si sama ley. Na damikkiyan kite bi, pegge' magpungtina'i kite bi si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga'i magpene' bangsa, ga'i magpene' ammalat ine, ine duk ine, sumeguwa' bang ēnnen muslim, ēnnen mu'min, sumeguwa' magpungtina'i, pegge' bang magpungtina'i, ga'i manjari makapagatas-inatas. Sumeguwa' ine, pī ne niya' si siyehin, sumeguwa' si antara'den al-mahabba, magkasilasa amban dambuwa' pī si dambuwa' sa miya'an. Ine, iye iyan pamakante bi, iye ne pangateyante bi. Sumeguwa', labeyan pa'in amban panghati, labeyan amban miya'an pakale, tahadite bi amban me' pangadji'ante bi, me' kaguruhante bi, me' ka'imamante bi, me' ka'ustadante bi, sa miya'an sine-sine sa miya'an, ngakahan kite bi, emen sa miya'an, miya'an dabi'u-dabi'uhin, emen makahāpin, emen mala'atin, sumeguwa' bang ga'i kite bi ngadji', bang ga'i kite bi pakale, ga'i kite bi nilew, Subey iyan kite mangahati, subey niya' pangahati bi, sampay tibote bi hadja matey, iye ne kajahilten bi ga' niya' talap-alapte bi. Iye. Al-mahabba. Ga'i manjari kite bi magine duk ine sumeguwa' magkasilasa amban dembuwa' pī si dembuwa'. Mangkin tapakante bi, mangkin ellum pangekanden bi tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si katellu, si ka'ampat, ar-ruh. Ine pamakante bi, iye ne nyawaten bi. Sabab te bi ilmu' inin, miya'an, bang aku salu ga' be bakas tabissaraku si ka'am, subey te search ku men la'i si waktu, alhamdulillah, si anu, pangurung ku la'i seminar si siye, miya'an ine ampat parkala' inin. Iye. Ilmu' te bi, so pahāp te bi, pegge' inin asal bissara we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subey ellum ampat parkala' inin. Subey ellum baranten bi, ellum akkalten bi, duk ellum pangateyanten bi, duk ellum nyawaten bi si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus ine makellum tiyehin, ine miya'an kinakannen miya'an, miya'an kinakannen. Kuwe'itu ine pamakante bi nyawaten bi. Ine pamakante bi nyawaten bi. Ar-ruh. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sahāp-hāp ne pinapanjari, binettaran kite we' ne nyawa. Ine nyawahin. Nyawaten bi, daran te bissara bang nyawa inin ga'i kata'uhante bang sa'ingge kahālannen. Dambuwa'-buwa' Allah Subhanahu, ga'i te kole' binissara. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yas'alunaka 'anir ruh. O Muhammad, bang niya' upama niya' nilew ka'u pasal nyawa, bang sa'ingge kahālannen antag lu si barannu, sa miya'an tinukid-tukid, sa iyan. Bissarahun siye, qulir ruhu min amri rabbi, bissarahun si siye, ga'i te kole', ga'i te kole', sawe' manusiya', Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakahan Tuhanin, ga'i te kole' lu bissara, ga'i kata'uhannu. Sumeguwa' nyawahin parkala' dambuwa'-buwa' mangga'i Tuhanin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hātinen bang inilmu' nyawahin bang manusiya' du, iye ne iye Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inakahan Tuhanin, ga'i te kole' lu bissara Muhammad. Da'a ne kew bissara. So bang niya' nilew ka'u, da'a we' ga' du isab. Bang antag nyawahin lu si barannu, bang sa'ingge antag ine paluwas. Da'a ne kew bissara. Ga'i kata'uhannu. Sumeguwa' bang niya' nilew ka'u pasal nyawahin, dambuwa'-buwa' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye mangata'uhan kahalan nyawahin me' lu diyata' barannu iyan. Sa iye, nyawahin siye pagilmu'an. Na bang siye, bang kite pa'inte men ma'ap, aku ma'ap manusiya' ga'i tasebutku bang ine, missara ku hadja kami inda' sa miya'an, magdehellu kite amban ine ilmu' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa iye. Sumeguwa', kinahagad bi tu, niya' nyawate bi. Ellum kite bi inin, ellum baranten bi duk nyawa. Makalessa kite bi sa miya'an duk nyawate bi sa miya'an. Kinahagad bi, sumeguwa', pegge' kuwe'itu, niya' nyawate bi in, miya'an ingatte bi, duk inin, inakahan kite bi pinatarrang we' ka'ulama'anten bi, ine pamakante bi nyawaten bi supaya ellum. Supaya ellum tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwe' du isab baran ley batang mangan. Kuwe' du isab pangateyan ley batang mangan, kuwe' du isab iye ne akkal ley batang mangan, ine kinakan. Ubus, ghidha'ur ruh, iye ne al-ibadat. Inin, nan si inin final-nen. Ghidha'ur ruh al-ibadat. Iye ne pangateyan, iye ne nyawaten bi kinakannen atawa supaya ellum tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumeguwa' pamakante bi iyehin duk mag'ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inin. Iye ghidha', iye ne pamakante bi, atawa iye ne miya'an kinakan nyawaten bi, pamakante bi iyehin ga' niya' seddili amban ibadat tudju Tuhante bi Rabbul Alamin. Ibadat. Na ubus, nan si inin taha' ne istori inin. Taha' ne istori inin. Ibadat, tara inin tabissarate bi, ibadatin ekka pe nisan. Duma'in hadja ibadatin. We', miya'an, kēnan kew mag'ibadat, iye ne magsambahayang lime waktu iyan. Atawa pa'inte rukun Islam lime le hinangun. Ka'issa magsahadat, ine ibadatin. Karuwe magsambahayang, ine ibadatnun. Katellu maghadji', ine ibadatnun. Ka'ampat magpuwase, ine ibadatnun. Kalime, ine dambuwa' le, magzakat atawa magpuwase. Ine rukun Islam lime le, we' ine. Duma'in. Ibadatin ekka tamanan ekka. Atawa ekka lebeyan pangeddo'annu ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duma'in hadja magsambahayang lime waktu le. Duma'in hadja magpuwase le bang tekka bulan Ramadanin. Duma'in hadja magjakatin bang niya' arta'nu. Duma'in hadja maghadji' le, duma'in. Ekka bayu'an ibadatin tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye iyan tanda'nen supaya nyawaten, hātinen magkaluhayahan, ellum tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ellum tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga' niya' pamakante bi iye seddili amban iye ne al-ibadat. Ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duma'in ke, tabissara we' Nabi te bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasal magiman. Pasal magiman tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala bakas tabissarate bi inin, duk me' Kur'ante bi damikkiyan. Pa'inne al-iman, bayu'an pag'imanin, pegge' bang ne, binissara pag'iman, pag'ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ginisan pag'ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bid'un wa sab'una shu'bah, aw bid'un wa sittuna shu'bah sa miya'an. Kulang maglabi miya'an 70, pe ekka, miya'an, sampay pe awe', iye me' bayu'an ibadatin. Duma'in dambuwa'. Duma'in hadja rukun Islam lime atawa sambahayang le ga'i. Iye guwa', magbassa Kur'an kew ibadat. Duma'in ke pa'in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pa'inne a'laha, ine tamanan lengkewan iman atawa magibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, duma'in magsambahayang, duma'in kew miya'an maghadji', magpuwase, sumeguwa' puri-puri kew hadja pa'inne nebbut kalimat la ilaha illallah. Ibadat atawa iman tudju Allah, ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ine salangkew-langkew ne ibadat, salangkew-langkew ne kepag-iman, kepagtawhidnu tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kew nebbut kalimat la ilaha illallah. Salangkew-langkew ne miya'an bissara. He, salangkew-langkew ne pahala'nen, kalabbihannen tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ine, miya'an ine, miya'an ine bang kew bissara. Duma'in kew dem sambahayang. Si me' sa iyan, hātinen pa'inne kite bi nebbut-nebbut, pakale-kale, si so, ga'i kew lipat amban kalimat la ilaha illallah. Ga'i so pinakale, baran-barannu, della'nu bissarahin, diyalem ibadat kew tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk ine salangkew-langkewan ibadat. Musa alaihi salatu wassalam. He, Musa alaihi salatu wassalam si jamanne. Tinilew we' ne Allah Subhanahu wa Ta'ala, o pa'inne Tuhan. Akahanun bu ku pa'inne bang ine pa'inne sahāp-hāp hinangku atawa salangkew-langkew hinangku pa'inne tudju ka'u ibadat bahasa miya'an. Musa pegge' kepante Musa asal, anu, bernapsu manamal nabi inin. Iye tanda'nen na bernapsuhan batang magbissara seruk, magbissara seruk Allah Subhanahu wa Ta'ala, batang payamanne pe Tuhanin. Ne iye pite asal kuwe', pite inu sa miya'an. Pe Tuhanin ga'i ku takite, subey sa miya'an ne, seddili sa ne. Subey, Musa, sa ine. Asal mabaya' te, asal duma'in ine, duma'in kapil sumeguwa'. Hātinen duma'in, ga'i kumpul sumeguwa', asal kabaya'nen magtamba-tamba, magtamba-tamba, ine duk, anu, pamaratsayane tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. O Tuhanku, hinanganun, agahanku bang ine, sahāp-hāp ne pa'inne hinangku ibadat tudju ka'u. Pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, missā kew hadja pa'inne kul la ilaha illallah. Ne, eru me' kalimat ne, la ilaha illallah. Na pa'in. Ga'i kumpul ne. Ine pe pa'inne Allah, batang namba pe ine pe pa'inne, Maria pegge', ga'i ma'kul si iye, bahasa bissara hadja samen, hadja ine, miya'an, ine parkala' miya'an, miya'an, tungbas tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus, pa'inne Musa, kēmon duwe bissara. Pa'inne Musa, bang hadja pa'inne kante kew. Bissaranu pa'inne la ilaha illallah iyan, ubus tinimbang niya' timbangan. Tinimbang pa'inne kalimat bissaranu, la ilaha illallah. Di amban dengkepak timbangan, duk dunya inin pa'inne amban dengkepak, hātinen timbangan, buhat pa'inne ine kalimat la ilaha illallah pa'inne amban dunya inin. Subey kumpul me' ne kew pa'inne iyan hadja bissara marahi. Na kite bi kuwe'itu le, bissara ga' ne kite le sambahayang. Delem si pe diyata' jip te bi, diyata' luma' te bi, diyata' palenga-lenganan te bi, sa miya'an piningkuwan-kuwan te bi. Bissara kite bi la ilaha illallah, buhat pe amban dunya inin duk pe sisinen ta'abut si Allah, si hadarat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang karna ikhlas pa'in. Ine, daran te bissara, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bissara. Bang manusiya'in matey, keni'an bissaranen, hinapusan bissaranen, pa'inne kalimat man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, mukhlisan dakhalal jannah. Sine-sine manusiya', pa'in Nabihin matey, hinapusan te bissaranen, pa'inne magtabassa iye kalimat la ilaha illallah. Diyalem surga' pa'inne manusiya'. Inin tanda'nen asal hadje, iye ne kalimat inin tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'laha ka a'laha la ilaha illallah pa'inne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadja-hadja ne iman tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadja-hadja ne amal tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye ne bang kite hadja ne perlu nebbut sebutan tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus, ine pusanen isab, diyawa'annen, ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. He, imatatul adha anit tariq. Adnaha, imatatul adha anit tariq. Pinakadiyawa' ne, pageddo'annu pahala, pageddo'annu ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyu bang kalu ngihuran pinte na me', lansa men ga'i hāp pelebeyan me', pungtina'i inun atawa ga'i hāp pelebeyan me' sa miya'an, miya'an, urannu atawa lisenannu, anannu, unalim kite wasi atawa ine sa miya'an la'i pungtina'i kan, da'a isab kite bang lu si bang luma'te, me' tarantura, duk ga'i luma'te me' keri sigolin atawa me' sikan sikarin, me' kikaslannu, da'a, inuhannu sa miya'an, miya'an, urannu, pageddo'annu pahala ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus si ga'i pe tegesnu sa iyan. Si pe ga'i pe tegesnu sa iyan. Mismu hadja. Pa'in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga'i iye anu, ga'i kew pa'entre pu si bana' si anu sa miya'an. Me' pagbissarahan bang ka'u na patut pe anu sa miya'an. Ga'i iye anu hadja si pagkasinu, la'i bang ga'i iye anu si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minal iman, ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye tanda'nen ekka. Ekka ibadatin bang dambuwa'. Subey ibadat, pamissaranu hāp, qawlun bil ma'ruf ibadat. Pamissaranu, pagjikinu ibadat. Pagbasanu Kur'an ibadat. Miya'an, duma'in ke, diya' tabissara we' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, puri-puri. Bang pa'inte iyan, di' si pikilante, duma'in kite maganu ibadat. Ine, manusiya' maglew-lew kibini, pe dambuwa' sa miya'an magjima' siye, ibadat tahinangnun sa. Hangkan dina'ak kew bang kew dambuwa' minal adab, ine si maglew-lew kibini, subey kew ngenduwa'a, subey kew hātinen masa sa miya'an duwa'a, si dehellu amban payanunu si anak-anak sa miya'an. Sabab ine, duma'in kew, masa subey ibadat iye. Tahinangnu pe ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumeguwa' bang pa'inte me' diri bissara pa'inne, ga'i makajari pa'inte sab sa miya'an. Ga' ibadat. Bang tawwa' paghinangnun, duma'in hadja pa'inte miya'an ine, dambuwa' pakaduwa'an ibadat, ekka bi pakaduwa'an ibadat sa miya'an. Sampay pe iyem-iyemnu si pagkasinu manusiya' ga'i ne kew maka'anu, ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na makin pa'inte bang sambahayang ley ine. Na sumeguwa' inin tanda'nen, hātinen ibadatin ekka, ga'i ta'anute bi, ga'i ta'anute bi bang ine bayu'annen, sumeguwa' bang kēmon bayu'an ibadat, duma'in hadja ine pa'inte po'onannen, ine rukun Islam me' ley, po'onannen kēmon, tahinangte bi ibadat, tahinangte bi bang tahinangte bi, ine me' kellumten bi, nyawaten bi tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na puwas amban miya'an, miya'an mura-murahan si manabalik, miya'an, magkasuwa' sa kite balik, atawa tambahante bi sa balik. Ine mawdu'te bi inin, miya'an puwas amban miya'an bang balik sa kite bi, iye ne diyalem pag'ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk tapakante bi, tatudeyte bi ine bissara ley, bissara Tuhan ley, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sahāp-hāp ne kite pinapanjari amban manusiya' na baranne, duk pakante bi baranten bi, duk akkalten bi, duk pangata'uhanten bi, duk nyawaten bi, duk ibadat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.